E rua ngā hui nui i karangatia i tēnei tau mō te taha mō te ako i te taha Māori i roto i ngā kura. Ko Derek Tini Fox te reo tuatahi o Te Karere. I te tohetohe tonu ētahi o tātou, te iwi Māori, he ahai kāre he wāhanga Māori i runga i te pouaka whakaata. Nā ka whakaaro ngā rangatira o te pouaka whakaata i tērā wā, kāre rātou i te tino rata ki te kaupapa. Engari, i whakaaro rātou, ā, tērā pea me tukuna tētahi wāhanga pakupaku nei i roto i te wiki mō te reo Māori. I taua wā, he tokoiti ngā tāngata Māori e mōhio ana ki ngā mahi pāpāho. Heoi, ka huri a Fox ki ōna hoa puta noa i te motu ki te āwhina i a ia. Me haere koe te kite i tēnei tangata. Haria he kāmera, pātai i tēnei pātai ki a ia i roto i te reo Pākehā, māna e whakautu i roto i te reo Māori, whakahokia mai ki te tari, ka tukuna mai te kōrero ki a i ā-waea, māku e kī, tapahia i konei, tapahia i korā. On television each night now, my people will be able to hear news pertinent to them. E ai ki a Fox, e whakahē ana ētahi ki ngā mahi whakapāho i te reo Māori, engari kei reira kē te rōpū tautoko. Ki ngā kōrero mea nei i te pāpara kāuta koe i Tūra, i Ruatōrea, kāre koe i taea te hoku unu i te wā i te pānuihia te karere. Mutu rā anō tēnā ka tukuna, ka pātai taku e pāpā ki a au tētahi o ngā tāngata reira e mahi ana. Kore rawa i mō te whakarongo ki a koe me te tiki pia mohou i te wā i pānuihia a Te Karere. Ā, ka tīmata rātou ki te whakapono tērā pea he mahi tūturu tēnei. I whai mana a Te Karere mā te aruaru i ngā kaupapa pērā i te whēketere i whakaparu i ngā wai i Motunui. I ngā wā o mua, kāre kore mene ka tū tētahi o rātou i te kōrero i runga i te marae, ka noho pērā ngā kōrero. Ka takoto i runga tērā marae. Kāre i rangona i te katoa. Kāre te katoa i tautoko. Engari, nā te mea i pānuihia e mātou ia pō, ia pō, ā, ka tū mai, me kī te nuinga o te motu, o ngā iwi Māori, me te kōrero, ki te mahi kino koe pēnā, kua kore mātou e pōhiri i te Kuini o Ingarangi i te wā i te haere atu ia ki Waiariki i tērā tau. Heoi ināianei kua tino puta ngā hua. Kāre taea te i te karo i te i ngā kaupapa Māori, i te teihana Māori, ā, i ngā teihana irirangi, ā, kua, kua whai mana rātou i runga i ō rātou ake mana. Te āhua nei kua tutuki pai ngā wawata ā rātou mā i para i te huarahi Mā tātou katoa. Kāre a rikarika ngā mihi nunui ki a Derek Fox tērā taniwha o te ao pāpāho Māori. Ka mutu ko Ripeka Timutimu tērā me tāna pūrongo mō te 40 tau o Te Karere. Hei ākōkō tonu ake nei ka rongo kōrero tātou i a Tini Molyneux, kaiwhakataki o mua i te hōtaka nei, i kawe nei i tēnei kaupapa nei ki ō tātou kāinga mō te neke atu i te 10 tau.